Vaj. Çi vano? Bername ya kerîme. Ya kerîme. Se vajîme, selam citîme. Bide ci, hadi. Nêdoxê ma delalî, ma onca meymanîye derîme, jê name bername xo meymanîye keme. Ewro kot derîme? Ma ewro suka Adana derîme, ameyme Çukurova derîme, cao de germ derîme, eve germên sima rê weşên wazeme. Nêdoxê ma yê ercayê, roja şima yo newe xêrên bo. Ma ewro wertê baxçeyanê porteqala de, lîmonan de, ma ewro cayê germ de, ebe germ şima rê qesî keme. Se keme? Hadi, şime. Ti dukandar a? Dukanê mi esto. He, dukan to esto. Otobusê mi esto, ma yelcilixey keme. Otobusê to kî esto. He. Maşallah, ti dewlemend a ma vajîme. Nîyo? Îdare beno ya. Ti ma rê kilame vatêne Mehmet? Ez dîr vajî. De vaze. Ez î bestî la serê çawa miren, ez mirena. Ez mirena to rê çawa mirena dilam. Manga to weş a, manga to rindek a, wele Allah zêdî kero, bereket kero. Çiqa şit dana? Rojê de çiqa şit dana? Na, 13. 13 kîlo yanî yo? He. Her çî esta, porteqalî estê, mandalînayî estê, henarî estê, her çî estê. Nê çik yê mandalîna? Felemutî mandalîna yê. Felemutî. He. Vay vay kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavê şinim vay vay. Kek Remezan. Evet. Xêr ama. Xêr mîyan de, şima de xêr ameyê. Bê, hete ra şime. Xêr mîyan de bê. Sar çimê şima weş bê. Wextê xêr de bê. Se kenê, rehet ê? Çok şükür, îdare beno. Şima se kenê qe? Allah razî bo. Ma îşte gêrayme, karê ma gêrayîş o. Allah şima rê quwet bido. Hete ra şime, hete ra qal bikerime, qesî bikerime. Allah razî bo. Nika kotî Zazayê ma estê, ma îna jû bi jû dost keme şome, hal heqete dina pers keme. Durumê dina, vazîyetê dina, sorunê dina, derdê dina çi esto, ame dame qesîkerdene. Ewro ke amayme tîya, nika ma kot derime, ti vaje. Seba nîyadoxanê ma rê vaje. He. Yunusoğlu amey şima. Yunusoğlu. Şima xeyr amey. Taxa Yunusoğlu, nîyo? He. Bağlî kotî yo? Bağlî Yüreğir o. Yüreğir. Yüreğir bağlî kotî yo? Seyhan o. Seyhan o. Büyükşehir Seyhanî yanî. Ki ma nika yanî, ma vajime suka Adana derime, nîyo? He. Kek Ramazan, tayê ma rê kamîya xo ser qesî bike, ti kam a, se kena tîya de, çi kar kena? Ez o dukan de ya. He. Ti dukandar a? Dukanê mi esto. He, dukan to esto. Otobusê mi esto, ma yelcilixey keme. Otobusê to kî esto. He. Maşallah, ti dewlemend a ma vajîme. Nîyo? Îdare beno ya, tay nûnî. Allah zêde kero, Allah xêr kero ma vajîme. Babayê mi zebzecî yo. Zebzecî yo. Pazarcixey keno. He, hal de xebetîno. He. Nê, nê, hal de nêxebitîyeno. Arabayê ci esto, bazarcix kenê. He, bazarcılık kenê, tamam. Bazara de tezgah nanê ro, hînî yo? He. Zebze, o zebzecî yo, he. Birayê mi het de. Allah xêr kero. Ez no hîrê çar serrî yo ayrılmış bîya îna ra. Şima çand birayê? Ma û pî ra çand birayê? Şeş birayê. Şeş birayê. Keynek esta? Yew keyneka, panc tane lajê. Panc lajê, yew keyneka. He. Allah keder şima meder. Allah razî bo. Peki ê bîn se kenê, çi kar kenê? Ê bînî zî baba het de da. Aynî, aynî baba het de gurenê. Lê babayê xo de gurenê, nîyo? He. Ti bîya cîya, zewejîya, nîyo? He, hîrê çar serrî ez ayrılmış bîya. Domanê qeçî estê? He, dest to maç kir çar tenê. Allah to rê verdo, Allah keder ci medero. Amîn, amîn. Peki ti durumê xo ra, vazîyetê xo ra memnun a? La çi zana, îdare keno îşte. Allah rê çok şükür. Pîzeyê ma mird bo, bes o ma rê. Allah keder meder ma vajîme. Amîn, amîn. Peki kek Ramazan, nika vanê ke ti zaf pîyaw de zanox a. Yanî ziwana zana. Ma vajîme tirkî zana, almankî zana, îngilîzkî zana. Hînî yo? Nê, ez ma hîn peyesîyayme. Nê, nê, ez sade zaza zana, kirdasî tayn zana. Kirdasî zana? He. Tayê kî zazakî zana. He. Peki, şima çand serr o ame tîya? Mi rê kî 40 serr ra vêşî yo. 40 serr ra zafêr o yanî. Zaf o yanî. Ti îta bîya, hînî yo? Ez tîya de bîya. Peki, ti kamcî welat ra wa, ça ra wa? Ma Şanlıurfa Sûk ra ameyê. Kek Ramazan, vatena to ma rê esta, nîyadoxanê ma rê esta, tîya ra çî vana? Se vaca, Allah şima rê quwet bido, şima çî weş kenê. Allah to ra zî razî bo, Allah qewet bido şima kî. Amîn. Allah kemanîya şima medero ma vajîme. Ez xo rê şon, xatirê xo wazen to ra. Hadi oxir bo, şima ser. Nê, Allah to rahatê bido. Allah rahatî bido to, bimano weşîye de. Hadi. Çay, çay. Qewete bi to rê. Tenê to de qisey bikerîme, sona kotî ya? Ez Adiyamanlî ya. Adiyamanlî ya? Sona kotî? Sala Yunusoğlu. Sala Yunusoğlu. He. Çi îşê to esto Yunusoğlu de? Çi çin yo, normal geyrena. Normal geyrena. Normal karê keyî ya. He. He. Kam a uza de? Ya jî kam a? Bebek estê. Di tenê pîya? He. Ema ikizî nîyê. İkizî nîyê? Yê tu yê? Ê min ê. Ma nî jî yê tu yê, o jî yê tu yo. Ez ê min. Maşallah, Allah to rê verdo, Allah ci rê sitar vo. Allah her kesî rê bido. Amîn, amîn. Yîyê ke çinê, yîyê ke domanê xo çinê, qeçê xo çinê, Allah yîne do. Amîn, înşallah. Namê tu yo xêr? Esma. Esma, Esma. Esma, tiya mi çîyê dîye? Evet, henarî. Henarî. Qeçkan de. Hona nêbîye? Bîye. Bîye? Ama kewe o, hona sûr nêbîyo. Ama zimistan o ya, hewa serd o, qandê coy. Hewa serd o, qandê coy. Maşallah, maşallah, xanim haya yenê. Evet, ti nana qisey bikatane. Nê kotî. De hadi, oxirê to açık bo. Xo dirin ya da Allah to ra jî razî bo. Boka Allahî be, oxir bo. Xeyr ameyê. Xeyr bivêne. Senîn im? Allah razî bo. Ti se kena? Awinê ra vera. Tenê bêrê na het. E Dimilî, ben bilmem Dimilî. E Dimilî, ben bilmem Dimilî. E Dimilî nizame. E bizane. E nizame. Hoş geldin. Çira nêzana? E nêzana. Çira, çira? Na fam nêkena. Allah Allah, fam nêkena. Na kurmancî ye. A kurmancî ya? Na nêzana. Xêr hatî. Xêr, selamet. Tu çawa yî? Wele çok şükür rind a. Tu baş î? Ey baş im, tu zî baş a? Ez zî baş im, Xwedê ji te razî be. Te zî razî. Dayê, tu zazakî dizanî? Ha, ha, ha. A, tu bê na het. Nîyajîyan biyero na het, bê naza. Bê tiya. Se kena? Ana. A, se kerê, ma yê wina. Anîya vinde, anîya vinde. Wina vinde. Sima kî tenê nîya vinderê, sima kî tenê nîya vinderê. Ha, anîya vinderê, se bikerî nika. Qerbelix o. Ti se kena, wes a we? Awinî ra verên, ti se kenê, xeynê weş nîyê? Sima nîya bîyê top sonê kotî? Ma şinê pazar. Şinê pazar, ewro bazar esto. Oldu ya çêyê xo vînenê ya. E, ma şinê zewze falan bigîrê. Çi cêne ewro? Çê de çi kemî yo? Zewze kemî yo. Şamikî, bîber, patlıcanî. Şamikî, bîber, patlıcanî. E. Winî lazim o işte. Winî lazim o. To rê çi lazim o? Ben bilmiyorum. A, nêzana. Yo. Çi zana? Kirda, tu çawa wa? Öyle geçiyor. Öyle geçiyor, öyle geçsin. Dayê. Dayê, nîyajnîya mi qarîna. Vana ke ma şêrîme. E, ma şirê. Ti Adiyaman ra ama. E. Adiyaman de çi esto, çi çin o? Taba çinê. Taba çinê bîye. Nê, rahat. Çira ama tiya? Keyna ma nêweş bîye. Keyna to nêweş a. E. Allah şifê bido ci. Çikê xo esto? Nêweş a, çi zana, nêweş a işte. Nêweş a. Allah ci rê şifê bido. Way. Sima şêrê bazarê xo bikerê. He, Allah razî bo. Nîyajnîya mi rê kî hediya bijêrê ya. De haydi. Oxirê xêr bo sima rê. Hadi, oxir bo. Oxir bo, oxir bo. He, oxir bo. Hadi. Sima jî weş bê, sima jî weş bê. Nêdoxê ma yê delal, gêrîyayîşê ma Yunusoğlu berdewam keno. Şima kî vînenê mont ma sere bî. Îta zaf germ a, tîjê hometê şima mexapno, zimistan o, hama ma vajîme îtya de zaf germ o. Mi kî qaputo xo vet, ez araq do. Nika tîya de yew merdim esto, ma şîmî lê de. Ma bi xêr dî. Xeyrî mîyan de be, ti senîn? Ronşe, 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 rahatsız mebe. Ti se kerê, ti rehat ê ti? Allah razî bo. Ma rehet me, rind me. Seba şima ra gêrîyayîş derîme, fetelîyayîş derîme. Nika asayîşê to ra belî yo ke ti pîyawo de, ma vajîme merdimo de rengîn a. Hînî yo? Ti de zaf qese estê nika. Hînî yo? Ma rê weş weş qal kena ewro. Ya ma îşte no, ma 35 serr o ma memleket ra amey tîya. Sêwrege ra. 35 serr. E, 35 serr o amey. Sêwrege ra ma amey tîya. Ma amey tîya, tîya zî îşte dadê tîya zî çinî yo, de to rê vaja. Şinê baxça, bê baxça karên çinî yo. Baxça tek baxça esto. Tîya de 35 serr se derbaz kerd. Ti aye vaje. Ma tîya kewtî, ma amey tîya, ma şinê îşte kar ma, şinê. Kamcî kar, çi kar yanî? Şinê porteqalî toplamış kenê. Leymunî, porteqalî, mandalînî. Mandalînî. Ebe tîya be Mustafa. Başka? A, ba o yo başka. Bê mandalîn û bê porteqalan kar çin o tîya de. Ma hêga, peme, ma vajîme. Peme verî estbi, newe çin o, newe wedarîyawo. Nê, nê dema de çin o. No 10 serrî yo wedarîyawo peme. 10 serr o wedarîyawo. Wedarîyawo. Kes da nêkar. Pekî hurinda peme de çi ramenê? Pe dare, dare karê, misiri, misiri. Misir yanî. Misiri karê, ma vame lazut. Hînî yo? He, ma vanê misiri dare. Dare, tamam. Memleket winî ma vanê. Çima ser. Xalo, ti ma rê namê xo qal nêke. Namê mi Mahmud o. Ma Namê to peyîn? Mahmud Altın Yüzük. Mahmud Altın Yüzük xalê mi. Ma Sörek ra, Diyarbekir ra, Hezro ra, kalikê ma amo. Sörege, Sörege ra ma ame tîya Adna. Peki ti çi kes a? Ma rê vanê Bucaxijî. Bucaxijî. Şima ser. Bucaxijî yanî ma, eslê ma, ma Hezro ra ameyê. Hezro. Diyarbekir ra Hezro ra ma ameyê. Diyarbekir Hezro ra ameyê. Ma Diyarbekir ra Hezro ra ma ameyê, ma pê kişt, wariştî, dewijê pê bî. 70 de ma pê kişt, ma wariştî, ma vila bî, ma 50 keye, her jo ma vera cayê. Her ca ra bî vila. 10 serrî, 10 serrî mi hepis pawit, boş boş de. Ti? 10 serrî boş boş de. Geçmiş be. Sağ olasın, Allah razı olsun. Xalo Ehmed, domanî qeçî estê ez vajî? Qeçekî estê, qijekî. Çand tenî? Çar lajekî, çar keynekî. Çar keynekî, çar lajekî. Ma keynekî da, lajek. Şî merdê. Nê, nê, keynekî ma da, di lajekî jewjnayê, o jew şino okul. Di lajekî mendê. Mendê, o jew şino okul. O jew şino okul, o jew zî nêşino okul, okul ra vejîya. Okul ra vejîya. Nêşa, nêwend. Terk kerd, ma winîya nêbeno. Xalo Ehmed, ez wazen çîyo bîn pers kerim. Va ke ti pîyawo de, merdimo de rengîn a. Nika to ser ra na, namê nay çik o? Çiç o? Namê nay çefî ya. Çik o? Çefî, çefî ma ci rê vanê, ha. Na tirkî de vanê çi? Wela tirkî ra nêzana se vanê. Tirkî de vanê puşî. Nay puşî vanê, he. No edetê kotî yo no? No edetê memleketî yo. He, edetê memleketî yo. Ti edetê memleketî tîya de kî berdewam kena, hînî yo? Şalvar, eynî. Şalvar to serê, elega to to ser a, hînî yo? He? Eynî, he. Şapkê to kî to ser o. Evet, evet, evet. Çirrik ke ti dewam kena. Eynî memleket ra ma senî amê eynî winî. He. Yanî dekşik mekşik hiç çin yo. Ez îndî xatirê xo wazen. Hadi to oxirê xeyrî wo, çima ser el wesela. Allah razî bo, sağ olasın. Hêna ma delal ameyme suka Adana derîme, cao de germ derîme, hên germ o ke cayê bîn tenê serd o, vore vora, silîye vorena ama îta tîja homet do rîyê ma ro, hewa hên rind a, hên germ a ke ameyme hetê Yunusoğlu derîme, doman nika lewê mi der ê, tenê kî qeç de qesey bikerîne. Ma bi xêr dî. Destê xo bide. Destê xo nêdana? Pê lew to ra nê. No bêveng o. Vengê ho nêvezeno. Xêr ama. Xêr ama. Wes a, se kena? Weş a. Tawa nêken wela, se ken. Tawa nêken wela, se bikerî. Na çîyê kî bike. Çira çîyê nêkena? Meso, meso peyser, meso peyser, meso. Kar çin yo ki bikim. Kar çin yo. Okul ameyo. Ma rind ke sono okul? Gune sima biwano, hona sima domanî yê, wirdekî yê sima. Sona çandine? Ez şina şeş. Şeş. Namê to? Namê Memo. Memo? Mehmet? Sare û çima ser. Ê to? Eyüp a. Eyüp? Eyüp sono çandine? Okul? O jî sono şeş. Sima, sinifa sima jû ya? Aynı sinife derê sima? Dersê kam bol rind o? Yê ney rind o? Mehmet, çira hên, Mehmet? Sekin. Sekin. Çira dersê to rind nîyê, Mehmet? Me işte beno, yavaş yavaş beno. Yavaş yavaş. Dersî ken weş. Înşallah, dersî ho kena weş. Înşallah. Eyüp, kamcî derse ra jêde has kena? Matematik, Türkçe. Matematik ra has kena, Türkçe ra has kena, zif? Fen öyle onlardan. Bir de ra has kena. TETA dersi. Çi? Teknoloji. Teknoloji. Evet. Teknoloji. Waxt, waxtê teknolojîye ma gune sima has bikerê teknolojî ra ya. Teknolojî her roze vurîno. Evet. Teknolojî her roze vurîno. Evet. Her roze çîyê bîn vejîno, çîyê bîn vejîno, çîyê bîn vejîno. Hên nê? Evet. Ya. Evet. Nika, Mehmet. Vake ke Türkçe, matematik, sosyal bilgiler, nöstî, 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 nöstî. Ti wazena ke mekteb de, okul de zonê ma zazakî bivo? Ez wazen wela. Ti wazena? Seçmeli ders bo, an jî ders bo xora, yanî milet her kes bimuso? Her kes. Her kes bimuso. Ti ziwanê ma kot ra musa? Ez Diyarbekirij a. Ez uca ra musa, merda xo ra musa. Merda xo ra musa. Çi rind kerda. Sima çand birayî yê, wayî yê? Ma şeş tenê. Şeş tenê yê. Çand lazek, çand keynek? Çar lajekî, di keynek. Di keynekî. Sima laj bol estê, keyney senik î ya? Ti ma rê kilame vatêne Mehmet? Ez deyr vajî. De vaze. Ez î bestî la serê çawa miren, ez mirena. Ez mirena to rê çawa mirena dilam. Ez mirena to rê çawa serê miren dilê. Ez mirena dilam, ez ê çawa çav serî kam. Bu kadar. Allah to ra razî bo, to ra xatir wazen. Dersînê xo rind bigurê, tamam? Rind dersînê xo bigurê. Ti jî, Eyüp, dersê to rind ê. Xatir ve to. Xo de rind nîyade. Aqil vinde ya. Sewqa xo kî nîya. Sarê xo sane, no sewqeyê tu ya. Ha. Selam yollayabilir miyim Çiğdem? Selam de burusne Çiğdem abla, ha, mikrofon kerde derg burusne. İstanbul'daki halamgile selam söylüyorum. Tena yîne rê. De haydi, İstanbul rê selam rusneme. Xatir ve sima domanê. Ez kevokim lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar. Lê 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 lê, leylim lê yar, leylim lê yar. Ez kevokim vay vay, kevoka reşim vay. Ma bi xêr dî. Oxirê xêr bo, oxirê xêr bo. Dar vala razî bo. Bereket bo. Dar vala razî bo. Dar size. Allah to ra zî razî bo. Ma se kenê, rehet ê? Rehet me, na saete weşîye derme, weşîya şima wazeme. Şima senî? Ma weş, vala razî bo. Destê mi raverdê. Ha, ez mîkrofon pê bijî. Ha, tabî. Sarê çimê şima weş. Tamam. Keko, ma ti nas bikerime. Namê Cumalî o. Cuma Akdeniz. Keko Cumalî, Cumalî Kılıç. Na manga ti ya. Akdeniz, Akdeniz. Manga ti ya. Manga min e. He, manga ti ya. He. Bereket bo. Allah razî bo. Çi manga de rindek ala bêro, ez tay manga hes bikerî. He. Qut, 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 qut. Ya. Manga to weş a, manga to rindek a, wele. Allah zêde kero, bereket kero. Çiqa şit dana? Rojê de çiqa şit dana? Na, 12, 13. 13 kîlo yanî yo. He. Maşallah, maşallah, bereket. He. Sima kot ra amê? He, ma kot ra ameyme? He. Ma suka İstanbul ra ameyme. Suka İstanbul, nîyo? Ma amayme ke îta Zazayê ma estê, Dimilîyê ma estê, ma înan de halê dina, vazîyetê dina qesê bikerime, qal bikerime. He, tabî. Keko Cumalî, şima kot ra ênê, na manga bena kotî nîya? Ez a, mi ra Saqiz ra bena Yunuzolî. He, Saqiz ra bena? Yunuzolî. Yunuzolî. Peki, ma vajime na manga teyna ra yanî? Na teyna. Hevala nay, embaza nay çin a? Hevala çin a. He. Peki doman qeç to çin ê ti nîya manga verde ra? Qeçê tîya çin ê. Çin ê, he. Peki keko Cumalî, ez wazen heyat ser. Ez ben nay bena ewlamiş kena. He, ewlamiş kena. Peki çima ser. Peki ez wazen pers bikerî, heyat se derbaz beno, ti durumê xo ra, vazîyetê xo ra memnun a? Memnun, çok şükür. He? Çok şükür. Yanî çî tengasî çin a, nîyo? Çok şükür, Allah çok şükür. Nêdana mi ro, nîyo? Nê, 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 feqîr. Ez tay manga hes bikerî. Ha, feqîr a. Wey, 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 wey. Feqîr a. Wey, wey, wey. Peki, ma zaf zamanê to mejerime, to egle mekerime, to rê oxirê xêr bo. Ez xatirê xo wazen to ra. Oxir bi çima se, Allah te gurê çima bo. Allah razî bo. De hadi, oxir bi to rê. Nêdoxê ma delal, ameyme suka Adana derîme, hetê Yunusoğlu derîme, dewunê Yunusoğlu de. Ho rê meymanîye keme, kaleka xo sano dest, îta jû çêver esta. Ala rê piro dîme, zere de kes esto, çin o, şansê ma rê. Bêrê. Wayirê çêyî, kes esto, çin o? Aha, esto, esto. Hao vano ke esto. Eke esto. Xeyr selamet. Wa ke uza nişta ro. Ma bi xêr. Xêr ameya. Te mendime. Keyna delale, ma bi xêr. He? Baş, ti xeyr ameya. Ronişime, ala ronişime. He, mîkrofonê mi bide mi? Mîkrofonê mi bide mi? Meleke bide. Ayê min a. Ay bide. Ayê tu, ayê tu nîya ke? Ayê min a. Ay bide abla. Bide mi, bide mi qisey bikerime, beno? Ha. Se kena, wes a we? Nêdana cêna. Ti se kena? Allah razî bo, weşîya sima keme, ho rê fetelîme. Jê ti ma en, cayê ho de nêvindeme ma. Namê to xêr? Namê mi Sultan a. Wey, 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 qarîye. Sultan a. Sultan a, sare û çima ser. Ê to çi ya? Çiğdem. Çiğdem, ta zana. Namê ma ha tu zana. Birayê mi, ti se kena, wes a? Rind o, Allah razî. Telebe be na het, tenê be na het. Aha. Rind o, Allah razî bo, şima senîn ê? Allah razî bo, ma kî weşîya sima keme. Melike vinde. Rameyme, ewro kî Yunusoğlu derîme, suka Adana derîme. Ma va ala tayêk sima pers bikerîme, durumê sima, halê sima, sima çi hal der ê, se kenê? Îta Adıyaman, Adana de Yunusoğlu de roj çitur derbaz benê, na nêverdana ke qesey bikerîme ha. Ez o Süreg ra ya, Süreg. Ez Süreg ra wa? Bitir ra. To rê çîyê vajî? Baş. Ma Siverek ra yeme. Xebera mi bîya. Xebera to bîye? Kam xebere da to? Embazê mi da mi. Embazê to, to rê se va? Urba Çiğdem ablayî na ameybî. Rind bî, va ma çekim ke, ma qisey kerdî. Ti ame dewa ma jî, embazana mi, ez çinî bîya o roj. Şima ameybî dewa ma Bitika. Bitika? Baş be, Bitike ya. Bitike rê selam rusneme îta ra. Ey selam kena embazarê ma pêrdê xo rê. Allah razî bo şima ra. Nika programê ma yê ke jüvîn nêvînenê, yê ke kesetîye oncenê, kesetîya welatê xo, kesetîya miletê xo oncenê. Programê ma tayê kî o het ser rind o. Yanî însan jüvîn vînenê ya. Nika ti çand serrî ya îta ra? Ez 29. 29 serrî ya ti îta ra. To asana, sima çikê jüvîn ê, sifte ey pers bikerî? Wa û birayê an? Wa û birayê, wa û birayê. Wa û birayê sima. Sima Siverek ra vejîye, ame tîya, Adana Yunusoğlu de çê xo gureto, îta vindenê, sonê Siverek yenê sima toa? Ez şina de abla tîya da. Abla çira tîya ra? Ez tîya dukan akerdo, eniştê ma elçilixey keno. Zamayê sima. Zamayê ma. Dukanê xo esto ya? Dukanê xo esto, elçilixey keno. Ereba ci esta. Emele gurwêneno. Ti çi çax sona? Ez o şira, ez o çar mengî tepîya şira. Çar meng ra tepîya. Nika çira tîya ra? Ew tîya nika îş esto, ez a şina portaqal îşî. Seba îşê ti ama. Wextê portaqalî yo ez vajî? E, wextê portaqalî yo. Çi rind, çi rind. Ti se kena? Dukan ra qeyrê çi îş kena, çi gure kena? Dukan, çi qeçan o. Siverek koto ra to vîr? Hesretîya Siverekî ancena? Te senî doğru kerese. Doğru ki. Na ke înatî ya. Aslında doğruya ci vaca no biray mi, öz biray mi nîyo yanî. Min o wardane, warîn giroto. He, ya. Kam dirê zewejîyo? He, pêranê mi Solaxlî de yê. Solaxlî de yê. Ez veyva tîya ya, he. Veyva tîya ya, de Solaxlî rê selam. Nejdîyê Solaxlî derîme xo ra. Keyna to namê ci çik o? Melîke. Melîke. Melîke qisey bike. Ziwanê ma zonena? Nêzana. Nêzana. Melîke, Melîke, merhaba. Senin emziğin var mı? Nerede? Yok. Attın. Attın. Neden attın? Attım. Attın. Nereye attın? Ha? Melike'nin emziği kaybolmuş. Şo bîya, hadi şo bîya. So bîya. Hadi, bimane weşîye de, xatir be to waye. Biray, xatir be to. Pîrkê, kam rê selam vana? Îra. He. Selam aleyk. Aha. Tamam la, gur wenê, a wenê, çiçî gurê. Kam Galatasaraylı yo? Oo. Mi dima menda ke kes aye nêvîno, ha qesê bike, ti qesê. Nê, nê, wala mi xo nênimito. Rind a. Rind a. Ha, hadi. Birayê şima xêr amay. Xêr mîyan de abi. Se kenê, rehet ê? Nika ez anya pey de şon, şima cayê xo de vinderê. Xo melewnê. Tamam. Çimke kamera şima rind bonco, coka ez înken. Tîjî dana mi ro, sîya mi dana rûyê şima ro, coka ez pey de şon, pey de vinden, şima cayê xo de vinderê. Tamam. Tamam. Nika bade qesîkerdişî yo. He. Se kenê, rehet ê? Rind o, sağ ol abi. Şima senî, şima rehet ê? Allah razî bo, weşîya şima. Bira ti kî xêr ama. Xêr mîyan bê. Ez pêcên, ti qesê bike, qal bike. Xo biçerexne kamera. Xêr mîyan bê, şima se kenê, şima xeyr ameyê? Allah razî bo, ma rind me, rehet me, weşîya şima wazenme. Seba şima rê gerîyayîş derme, fetelîme, nîya dewa dew, dew bi dew, ko bi ko, deşt bi deşt cêreme, vizêrî Siverek dime, amame ewro tîya de Adana derime. Şima fena xeyr amey. Ma îşte ça de ewro roj o, yaxir nêvareno, 10 roj o vareno. 10 roj o vartiş bî, hînî yo, yaxir bî. Ewro nêvara îşte, şansê şima o. Ewro şansê ma bî. Ewro şansê şima o. Allah razî bo. Ma vajîme linga ma ebe xêr ama tîya. Şima uğurlu amey na dewrê. Yunusoğlu rê. Allah to ra razî bo. Namê to bi xêr? Namê mi Mehmed o. Mehmed. He. Mehmed kam o, çi kes o, tîya de se keno, çi kar keno, xebata xo çik o, ma rê qesî bikero. 12 serrî yo Îstanbul bîya, ama fena na dewe. Banê ma uçardı işte. Ez güvenlik mensubu bîya. Özel güvenlik. Ti suka Îstanbul de ma vajime 12 serre xebetîya, hînî yo? Uca güvenlik de xebetîya. Mi ca de güvenliğe kerde. Uca ra tepîya kewt ra raya ama tîya Adana, nika tîya der a, hînî yo? İşte ma ça ra nêşa ma, yanî ma nêşa kopmuş bi ça ra. Marda tu, pîyê tu tîya der o? E, may mi, pî mi, pêkoy ça der. E, ça de. Ti kî birîyayî înan kerdê, tekna ama tîya, hînî yo? E, ma fena amey ça. Fena ama tîya. Canê to weş bo. Allah to ra razî bo. Nafa kî nê birayî nas bikerîme. O ma rê kamîya xo ser qal bikero. Abi ez Sukuj ra, Suk ra ya. Suk ra, Mustafa. Siverek ra wa, hînî yo? He. Çima ser, sarî ser. Sağ ol abi. Namê to Mustafa? Mustafa ya. Çima ser. Abi ma amey tîya ma gurêno, 10 serrî ez yena têw şina. Ailê mi pêrko zaten Suk de ma û pê mi. Ti 10 serr o tîya der xebetîna, yanî gurêna, hînî yo? Ma yen geçici olarak, ma tîya yatılı nîye, yerli nîye, ma yen û şina yanî. Ha, ti yena vindena, xebetîna, badena onca şina Suk, hînî yo? Pekî Mustafa, wendiş çin o? Nê abi, wendiş ma hanî madde durumî dîye ma terk ke, ma verada ma. Seba maddi durum ra ti wendişê xo berdewam nêkerd. Ma nêke, ma verada ma. Canê to weş bo ma vajime. Pekî Mustafa çand serrî yo? Abi ez 22 ya. 22. Mustafa, ti ma vajime futbol taqîb kena? Ez, ma taqîb kenê, ma şima arê ma pa esto, ma televîzyon jî ma kay jî kenê zek, ma taqîb kenê. Ti hem seyr kena, hem kî kay kena, hînî yo? Çi wext kay kena ma vajime? Kotî kay kena ma vajime? Abi ma memleket o Suk de ma bol kay kerdo, halî saha de ma kay kerdî. Halî saha de. Ferîbot, halî saha de ma kay kerdî. Tîya jî hanî îş nedeniyle ma tim ze şinî îş, boş zamanê ma nêmaneno. Ma tim şinî îş, ma hem nêşenê pa uğraş bê. Pekî tîya de ti çi îş kena, çi kar? Abi ma tîya de baxçe îşî, meyve ma top kenê, leymun, portakal. He, leymun, portakal. Ondan sonra bu... Çi çax kenê top mesela ma vajime? Ma ze noke yağar çinî bo hanî, ma başlek rê. Zek yağar dîya ewro heftêno ma tîya ked roniştê. Yağar senîk vindiro meşt ma şî bigurî mesela. Ha, yağar ke ame çê de vindena. He. Kar çin o. Yağar ke vindet, tîj ke vejîya, nafa başlek kenê. Demê karî yo, xebetînê, meyve dana rê, hînî yo? He. Pekî ti şima çand birayê? Ay ma new biray. New birayê. Maşallah, maşallah. Di keynekî, hewt lajekî. Hewt lajekî. Allah kedîrê şima medero ma vajime. Tîya ra, ma vajime tîya ra selamê xo, kelamê xo, vatena xo şima rê, şima esta, nîyadoxanê ma rê, cîrananê ê ke ma seyr kenê. Abi tîya ra Suk pêrkoy rê ma selamî kenê, helqê Suk rê. Ondan sonra Bitik dewa Suk a, namê ci Taşiqara ya. Aja ailê mi, ma û pê mi, aja apê mi, birayê mi. Kamera dinya de hîn vace, ha? Ez îna rê selamî tîya rişena, tîya Adana ra. Selamê to, çimanê ma ser, sarê ma ser. Bira Memedî kî selamê xo, vatena xo vajo. Ez zî Urfa de, Soyrek de, dewa Qetîne rê bol bol selamanê xo vana. Qetîne şîme, hînî yo? E, doğru. Qetîne ra, ondan sonra İstanbul de, Bağcılar de, biray mi estê, way mi estê, îna rê Harun abi rê, Yüksel abi rê pêrko. Maşallah, maşallah. Selamanê xo pêrko ra, tim Dimilîyanê pêrko rê, ummetê Musluman pêrko rê selamanê xo vana. Selamê to çimanê ma ser, sarê ma ser. Ez kî xatirê xo wazen, teşekkura xo ken şima rê. Allah şima ra zî razî bo. De hadi xatir be şima. Ma be xêr dî, hevalêne, mordemêne, embazêne. Apo ma be xêr dî. Nêdoxê ma yê delalî, ameyme suka Adana de, dewa Yunusoğlu de, mêmanîye keme, fetelîme. Nika leyê mi de apê mi Hecî Mehmet esto, ey de tenê qesey bikerîme. Apo Hecî Mehmet, se kena? Ti weş bê, ti rahat ê? Ez jî rind o, weşîya sima wazeme. Elhamdülillah, çok şükür. Çi esto, çi çin o? Rahatî ya, taba çin o. Çand serrî ya? 82, hefteyê de badê hefta 83. Heftena? He. Apo to ra çîyê pers bikerî. Apo Mehmet, to ra çîyê pers bikerî. 83 kuna, 83ne, hata na waxt, hata na ser. Doğum günüyê to toa viraste yanî, kutlamis kerde hên vajî. Kerde. Kam kerd? Kulfetê mi, ez vana ser finê ken. Nîyajnîya mi kî kerde. Înşallah kerde. To rê pasta gurete. Giroto, giroto. Ti mom sayna we. Heme çî kes. Çoş, 1930 doğumlu. 1930 de ama dîna. Malatya de ama dîna, an jî Gerger de ama dîna? Ne, Malat. Malatya de ama dîna. Ba. Ha. Eski vilayetimiz Malatya. Zonê ma. Adıyaman da Malatya'nın kazasıydı zamanında. Mi tezkera girot ame, 57 de, 55, 57 de Adıyaman bî vilayet se Pêturge ikiye bölmüş kerd. Gerger kerd qaza, Gerger dew bî. Kerd qaza, kerd qaza Adıyaman kerd vilayet, bağlı Adıyamanî kerd. Malatya ikiye bölündü. Ya. Ha. O het de mend, no jî no het de mend, hên kerd. Ha, no bi di letey, apo. Ha, bi di letey, ya. He, bi di letey, hên. Na, ne senî benê wenî kenê di letey, se winî îşte. Uza kî hên bî kerd di letey, heto jî bî Adıyaman, heto jî kî mend Malatya. Hên bî ya. Evet. Çi aqilê to ra nêsono, apo? Ya o toprak. Aqilê to ra çi nêsono? Toprak, toprak. Bo tiya ez cumhur reis va, çimê mi uca o toprak o. Ya. Ha. 74 mi key xo ardo. Vana ke ez ke reis cumhur vî, onca kî hardê mi, welatê mi, mi vîr ra nêsono ya. Tabii. De haydi welat rê selam birusne, Çiğdemê şêro. Nika tiya qormey tiya bure awe uca. He. Apo Mehmet. Allah to ra rajî bo. Ez to ra xatirê xo wazen. Ha, naw araba yeno, naw yeno, ha, naw yeno. Ma bi xêr dî. Oxirê xêr bo. Eyvallah, sağ ol. Keko, oxir bo, kam ta şona? Yunusoğlu ya. Hala bê ma tayê qesey bikerîme. Ha. Hala araba xo stop ke, bê 2 deqîqe qesey bikerîme. Ti xêr ama. Xêr êmand bo. Namê to bi delal? Mehmed Emîn a. Mehmed Emîn. Ha. Mehmed Emîn kam o, ma rê tayê kamîya xo ser qesey bike. Ti nîya kot ra yena, no çik o ti bar kerdo bena? No leymûn o, mandalîn o. Leymûn o, mandalîn o, têwerte, têmîyan der o, yo? Ha, girwe ya, ma bem keya, qesey kem ben viraşto. Ti hêgay ra, baxçe ra kerdo. Ti teyna kerdo? Ne, ma panc şeş tenî wa. Ha, ardimkarê to estê. E, kam ê? Mordemê ti yê? Keynay mi. Ha, keynay ti, lajê ti yê. Çi rind, çi rind. Alay şerefê dina var ke, Alay dina ra razî bo ke ardimê to kenê. Sağ ol. Keko, tîya ra şona kotî? Tîya ra şona keya. He? Keya. Şona keye. Hînî yo? Nîna bena roşena? He? Bena roşena. He, bena roşena. Keko, emser durumê mandalîno, ma lîmûno, porteqalî senîn bî? Rind o, îdare beno. Rind bi, îdare beno. He? Tayn ama îdare beno. Vanê zaf şilîye var o. Senî? Şilîye, şilîye, yağır yanî var o. Yağır qismet Allah, Allah ne verse. Qismet Allah, tabii, tabii ki. Çima ser qismet Allah. Peki, yağır ke vara şima se kenî? Xo biçer. Ha, nêşime, ma nêşime. Wade geme, arkam şim gim bem, ha. Keko, ti araba xo de kamcî muzîk goşdarî kena? Her muzîk çi kena. He, mesela ma rê vajê. Çi zana, kadê qafay mi weş. He? Kamcî weşê to şono? Wala çi zana, vengê min. Kurdî weşê to şono, Zazakî weşê to şono, Tirkî weşê to şono. Pêro jî şinê. Pêro kî weşê to şono. E, ma rê jû kilame vaje, kamcî. Nêzana, nêzana. Nê, nê, nêzana. Wey. Wala. Qet nêzana. Wey. Peki, ez zaf to egle mekerî. Zamanê ma çin. To ra oxir xêr bo, qewete bo, bereket bo. Sağ ol, Allah razı olsun, to jî bereket. Allah to ra razî bo. De hadi oxir bo. Hadi oxir bo, sima rê rast. Eyvallah, çima ser. Hêno ma delal, suka Adana de hona ma meymanîya xo bas nêkerdo, çinay ra ma nêwazeme ke bas bikerîme, destê ma îta ra nêbeno, çinay ra nêbeno. Her çî, her çî esta, porteqalî estê, mandalînayî estê, henarî estê, her çî estê. Nê çik yê, mandalîna? Felemutî mandalîna yê. Felemutî? E. Namê ci? Felemut. Felemut. Evet. Tu kî xo name ke, namê to kî? Namê mi Selahattin. Selahattin, sare û çima ser, xêr ama. Kot ra yena, se kena îta Adana de, hal waxt durum çitor o? Ez aça gureyena. Bekçî ya. Bekçî ya? E, bekçî ya. Yeri. Nê baxçe pawena. Baxçe pawena. Baxçe çinayî yo? Mandalî. Baxçe mandalîna o. Mandalî. Esmer mandalîne çitur bê? Nowa. Rind bî? E, rind bî. Yanî sima mahsulê ci bol bî? Bol. Bol. E, bol. Esmer sima xeylê gurete ya. E. Ê rind, ê rind. Maşallah, bereketli vo. E, sağ ol. Bereketli. Çand ewk, çeşit vajîme ya kî cins vajîme, mandalîna estê, porteqalî estê, greyfurt estê. Bol, heme zî estê. Hîrê çor namû ma rê vaze. Qerefûtî estê, porteqalî estê, mandalî estê, nowa, nowalîna. Ya, qerefût, rîyolet. Rîyolet. Evet. Starobî. Starobî. Lîmonî enter. Lîmonî enter. Mayerî estê lîmonî. Maşallah. Saye ke pêro namê yabancî yê nê pa. Heme estê yanî. Heme estê, heme estê. Kot ra no kar ti wastê, yanî çitur no kar ser ama? No kar îşte ma awdan kerdê. O awdan zor bî. Ma amê bekçîye daha rahat a ma rê. Bekçîye daha rahat a sima rê. Daha rahat a. Kot ra amê sima? Ez Yunusoğlu roşena. Yunusoğlu roşena, çi rind. Ma eslê ma emin o, Adiyaman ra, ma Gerger ra yê. Kamcî dewe ra, Gerger ra, kamcî dewe ra? Qersîg ra ma yê. Ma Qersîg ra yê. Qersîg ra yê sima. Tîjo, Adana germ a, sima se kenê îta? Adana bol weş o. Bol weş o. Bol weş o. Yanî, evet. Yaxar zî var o, hemin zî var o, weş o yanî. Serdê ci çin o yanî. Zey Erzurum, zey heminî nîyo yanî. Zey Erzurum nîyo, zey Tuncelî nîyo, zey Qers nîyo. Hiç. Zey Erzincan nîyo. Nîyo. Bol weş o yanî. Bol weş o. Bol tîjî weş o, germ o. Winî yanî. Zey bînan nîyo. Mesela vor varana ti nêşanê bigirê. Eça heme yanî gureyêne yanî. Oya newe zî şinî, newe zî şinî kar mesela. Şinî mandalî çinenê xo rê. Tabî canım, nika ray benê qapan, heto bîn de ray benê qapan, dewûnê bîn de ray benê qapan. O siro sima ke televîzyon de nîyada, îsyan ecel. Ma eda vînena, şima heme vînena yanî. Allah razî bo şima ra. E, wala. Ma vore gos nêdame. Yexar gos nêdame. Evet, evet, evet. Va gos nêdame. Evet. Her tima tim ma nîya programê xo onceme. Aynen. Birayê mi wes û war be. Allah şima ra razî bo. Allah to ra jî razî bo. Şima razî bo. Ma Gerger rê honde dest ko selamunê xo kî rusna. Aleykümselam. Tu jî birusne, tu jî welatê xo rê birusne. Hemin rê selamî kena. Çima ser, Kexta rê, Adiyaman rê, cinîya mi Kexta ra ya. Cinîya to uza, a, bi xo tîya ra ya? A Kexta ra ya, ez Gerger ra ya. A leyê to de ra nika? E, ama hetek de, e. Ci rê selamunê mi vaze. Aleykümselam. Hetê mi ra lew pirane. Allah razî bo. Nî yê min ez vajî. Çi? Nê, nê to, nê to yê. Afiyet bo şima rê. Allah razî bo to ra. Şima razî, razî bo. Hadi bimanê weşîye de. Allah razî bo şima rê. Oxir bo şima rê. Ajî gina war. Bide, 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 bide. Ha. Allah razî bo. Xatir ve sima. Na çik a destê mi de? Porteqal. Pekî, porteqalê mi qey gurete destê xo? Ma çi zana, Adana derime coka ra. Adana derime, heya, raşt a. Ama manayê na porteqalê mi ser o tesîrê xo zaf giran o. Çira zana? Çimkî domanîya mi tîya de Adana de derbaz bîye. Raştî kî ti ma rê qesey kerd ya. Zamanê ez Şakirpaşa de ez şîyêne mekteb, ma mekteb ra tepîya şîyêne baxçaya de ma porteqal dêne arê, xebetîyêne. Ti uza de gureyêne ya. Coka kî ma ewro amayme tîya, mi hederîya xo na ro tîya de yanî. Ti ret kerd. He, ret kerd. Yer, yer. Ewro kî ma onca program qapan kerime, amayme peynîya programî. Nêda xo ma delalî, şima kî ebe çimanê xo dî, ma ewro suka Adana de, Yüreğir de, dewa Yüreğir de, ebe germ, binê tîjê homete de şima rê fetelîyayme. Şome ewro, meşte onca yeme, hatan o waxt şima wertê xêr de bimanê. Nêda ma delalî, heya, ewro kî ma ra honde vîye, destê vera ma honde ame, ameyme hetê Çukurova. Adana de ma bernamê xo viraste hetê Yunusoğlu de. Ma ra honde. Xatirê xo wazeme, soma tepîya yeme, tepîya çewine sima rê eve weşen înşallah beme meyman. Hata o waxt sima werte rindîye de bimanê. Xatir be sima.